Titiang nunas lugra. Inggih, pidaging titiang nawegang pisan majeng ring Ida Dane Sang Para Pamiarsa sinareng sami. Saking titiang banget ngalungsur gung rena pangampura. Ring Batara ane kasiwiang. Mungguing pangubaktin titiang puniki wantah ja majeng ring Aratu-aratu Paduka Betara, sasuhunan titiang makasami. Mapan langan kemana titiang. Saking metu manah titiang congkak, samalih pangkah pisan, sida né mangkin nyarengin ngiket daging-daging kekawian. Ngondag sekar alit niki. Napi ja luir sané munggah ring sajeroning kekawiané puniki, nika jaga tuuh titiang. Wantah ipun kuning nyaring. Bantos ja mrasidayang rauh katanggu sané mawasta nyarik, amenika prasida antuk titiang. Tunas sastra moda punggung. Samalih titiang puniki uyakti tan ja madasar sastra, wantah belog bengkung, asapunika dasar titiang. Saking pura kagoyonan. Mawit saking metu manah titiang ngilas carya pisan, yadiastun ja titiang ngantos dados kekedekan, ngantos dados ica-icayang, inggih Inggih, inggih, titiang tan pacang kimud. Brahma sastra. Tan apa ini. Napi malih yéning indik daging Brahma Sastrané punika makasami tan nganutin unduk. Kirang langkung Yan dipet pradéné wénten kaiwangan titiangé ring sajeroning matembang, wiadin nagingin kekawiané puniki. Ledang ugi ngampurayang. Banget uyakti titiang mapinunas ring Ida dané para pamiarsa sinareng sami, ledang ngampurayang buat katambetan titiang. Wénten raka katuturan. Inggih. Né mangkin satuné jaga lanturang titiang puniki nyaritayang. Wénten pakardin Ida Sang Rumaga Pradnyan jaga pidartayang titiang. Balian batu sané nguning. Sané kaiket kanggén bantang carita ring sajeroning kekawiané puniki, wantah nyaritayang pamargin dané Ki Balian Batur duké sané riin. Mahumah ring Karang Kedangkang. Mungguing jeron dané Ki Balian Batur duké sané nguni wantah irika maring Banjar Karang Kedangkan. Désa Rangkang sané mangkin. Sakémaon mungguing Banjar Karang Kedangkané punika wantah ja kantun magenah ring wewengkon Désa Rangkan. Tusing sengguh tarung uning. Kasujatiannyané Ki Balian Batur punika wantah ja watekin wangsa senggu duk irin magenah irika maring Désa Tara. Wétan danu. Kasuén-suén malih dané Ki Balian Batur magingsir mungguing jeron daniné, né mangkin dané magenah irika maring wétan Danu Baturé punika. Pageh dané nangun yoga. Sangkaning kapagehan pakayunan dané Ki Balian Batur nglaksanayang yoga tapa maka miwah brata punika. Ya dadi manusa sakti. Mawit saking kapagehan yogan dané Ki Balian Batur nangun tapa brata. Né mangkin dané dados manusa dakating mawisesa, sakti tanpa tandingan. Klintang asung Duaning pageh dané nglaksanayang yoga bratané punika, né mangkin dané molih panugrahan banget. Déwi Danu ngalugraha. Saking kaluihan yogan dané Ki Balian Batur mawastu kalintang ledang pisan Ida Betari Danu micayang panugrahan sané dakating mautama. Janak ring kaladung inyang. Sasampuné dané molih panugrahan Ida Betari Danu, né mangkin malih dané Ki Balian Batur magingsir mungguing genahnyané wantah irika maring kaledung inyang. Saha nanang miwah rabi. Ritatkala dané magenah irika maring kaledung inyang, kasarengin antuk putran-putran daniné makasami, karayanin rabin daniné sareng irika. Saking kawikanan dané kibalian Batur, putran danéné makasami, nénten pisan naenin mayegan, jeg setata paras-paros, saling kapitresnanin putran danéné punika. Putran dané nem-nem diri. Mungguing katah putran dané kibalian Batur, makasaminé punika wantah ja nem diri akuéhnyané. Lima sané maraga istri. Sakéwanten putran danéné sané limang diri punika wantah ja maraga wadu. Ané lanang tuah uga. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, putran dané kibalian Batur malih asiki puniki wantah maraga lanang. Sami anteng magarapang. Samalih kaputran danéné maka nem diri punika, nénten ja wénten sané mayus, jeg kateka makasami anteng pisan ritatkala ngambil pakaryan. Bakti maring yayah bibi. Saha kalintang bakti pisan putran dané kibalian Batur, marep ring guru rupakan danéné makakalih. Sami adung Napi ja luir sané kawilangin, nénten ja wénten sané purun pacang nungkasin, jeg kateka adung makasami. Masa madan pada sayang. Napi malih ring pasemetonan danéné jeg setata lulut asih saling kapitresnanin, nénten pisan naenin marebat. Anteng malah. Putran dané Ki Balian Batur punika jemet pisan mlajahang raga, mlajahin daging-daging kecapin sastra agamané punika. Gawé miwah muani. Samalih tan ja ngitung-ngitung wiakti ngambil pakaryan, yadiastun pakaryan anak istri, maka miwah pakaryan anak lanang, jeg kagarap antuk dané. Gawénnyané sami maupaya. Sakaluirin pakaryané sané kaambil antuk putran dané Ki Balian Batur, wiakti maka sami punika ngrauhang pikolih wiadin polih upah. Nénten wénten sané kejeng. Saha tan ja ngitung-ngitung dané ngambil pakaryan, sakaluirin pakaryané yéning sampun ngrauhang pikolih, nénten pisan naenin kakutang antuk dané. Wénten sané marersing. Ring sajeroning jeron dané Ki Balian Batur, putran daniné wénten taler sané makedas-kedas nyampatang natahé karayanin natar sanggahé kedas tan ja wénten lu magantulan. Mangda tan magantung. Mawit sangkaning kaantengan putran daniné ritatkala makedas-kedas wiakti jeg kateka galang pisan kapikantenan jeron dané Ki Balian Batur. Wénten miara tetaneman. Samalih ring sampingan jeron dané Ki Balian Batur, putran daniné taler wénten sané seneng mamula sayur, mamula kasela sawi, wiakti jeg kaliwat kaantengannyané. Lian wénten Tiosan malih wiakti wénten putran danéné magampil-gampil duaning praboté jeg madudu kapikanten antuknyané nika sané ngawinang kagampilang mangda jeg becik pakantenannyané. Santukan pakaryané punika sampun ja kapahpahan antuk putran danéné makasami wénten taler sané ngratengan irika ring pawargan. Ngadol saja lan Sané mangkin baosang titiang putran dané kibalian batur wénten taler sané seneng madolan, ngadol ajengan, ngadol tuak asapunika kawéntenannyané. Aran putra dané balian. Sané mangkin nglantur titiang nyaritayang mungguing parab putran dané kibalian batur makasami pidartayang titiang. Nilo gero paling keling. Putran dané sané pinih duur nénten ja wénten lian, wantah I Luh Gero wiakti parabnyané. Luh Wali. Ané madiang. Arinnyané I Luh Gero tan ja wénten lian wantah Luh Madé Wali wiakti maka arannyané. Nglantur né mangkin baosang titiang maka arinnyané Ni Luh Madé Wali, tan wénten lian wantah Ni Luh Kasup maka aranipun. Luh Kobang. Ning tuting. Arinnyané Ni Luh Kasup tan ja wénten lian, wantah ja Ni Luh Kober wiakti kaaranin. Nanging antuk dané Ki Balian Batur. Nela Mabalik putu. Santukan wewilangané rauh Ki Ketut sampun ja telas, né mangkin Ni Luh Sengkrong malih mabalik putu. Kalih diri mati muda. Sakéwanten putran dané Ki Balian Batur malih kalih diri punika sampun ngemasin padem ritatkala kantun rumaga rare. Gatot Langkung pinih Sané paling untat mungguing putran dané Ki Balian Batur sané rumaga lanang wantah I Ketut Lengka uyakti aranipun. Sami Sakémaon putran dané Ki Balian Batur punika katahan sané rumaga istri. Sajawané Ketut Lengkung. Wantah ja I Ketut Lengka punika adiri putran dané Balian Batur sané rumaga lanang. Sané senang makadolan. Né mangkin nglantur titiang nyaritayang putran dané Ki Balian Batur sané seneng ipun madagang pidartayang titiang. Tan lian Luh Madé Wali. Putran dané sané seneng madolan, nénten ja wénten tios wantah sané mapesengan I Luh Madé Wali. Gobog jegeg solah kemelah. Mungguing rupan dané Ni Madé Wali punika wiakti dakating kalintang ayu, samalika parilaksanan daniné nganutin swadarmaning sang rumaga istri. Ané mabalanja liu buda. Ritatkala dané Madé Wali madolan sakatahin sang sané matumbasan, wantah katah pisan sané demen, sané buduh ring ipun I Madé Wali. Yén makanyén sujan kiwa. Napi malih ritatkala dané Madé Wali mabaos, maduluran antuk masemita kenying manis, duh Déwa Ratu Agung, kapikanten tinglas pisan sujenan daniné ring pipi kébot. Bilang waé Saha nénten yenanin ngutang-ngutang dina wiaktipun I Madé Wali punika. Madé Wali mahadolan. Sawiréh kaliwat anteng pisan dané Madé Wali jeg setata ngrahina ipun madagang nika ké sané ngawinang kalintang égar manah dané Ki Balian Batur. Galih samangké caritayang. Kagelisin punang carita né mangkin caritayang titiang, indik daging caritané puniki. Rawa Panomaya kali. Sané kacaritayang mangkin tan ja wénten lian ritatkala kandan jagaté nemonin katiba jagaté Kali Uga. Nibéné Madé Madolan. Ritatkala jagaté katibén Kali Uga wantah ya nibénin ipun I Madé Wali nemonin ipun madagang. Maring tajen Désa Cau. Ritatkala dané Madé Wali katibénin kabiahparan, wantah nemonin dané madagang irika maring Désa Cau. Nasi balung saté lawang. Sané kadol antuk dané I Madé Wali tan ja wénten lian, wantah dané ngadol ajengan, saté, lawar, kuah, ih, Déwa Ratu Agung, kaliwat-liwat jannyané. Lintang lain. Samalih kaliwat-liwat taler lais dané I Madé Wali punika madolan. Kancit ada anak teka. Ritatkala dané Madé Wali ngadepin sang sané matumbasan, né mangkin sagetang ja wénten anak sané ngrauhin dané I Madé Wali. Anak brengés, capag ponang. Sané ngrauhin Madé Wali nemonin madolan punika, bih. Anak majéngot brengés, kumisnyané nyempak, pawakannyané pondag, waluya kadi pepengkah, ya kaendep mokoh anaké punika. Serayang sruyung ngrawuhin. Ritatkala nampekin genah dané Madé Wali madolan, pajalanipuné serandang-serendeng, serayang-seruyung wiakti pangrauhipuné. Paliate sengap kalang. Samalika paliat sang sané gedé pondal cepag punika béh sengap, kalap, samalika barak matanipuné waluya kadi matan kedis tutu. Kecah, kecah, munyi ngacung. Disubané neked di arepan, Madé Wali madagang, bah. Hak cuing, kecak-kecuk ia ditu, buin sada pesun munyinipuné kaliwat-liwat wiakti ngacuh pisan. Warahan lawar ulam jatma. Bih. Wih, nitip ada cai ané mablanja di warung maya I Madé Wali. To ané daar cai to bé apa kadan to? Ané adep kén Madé Wali bé apa to, to tuah bé jelema to nén ané amah cai. Neka adampi. Apa buin to bé goréngan ané ada di arepan cainé ané kadamping ban ia dagangé ané jegég, ané madan I Madé Wali. Madé Wali. Ané madagang. Bén goban dagangé jegég to ngranayang cai teka mai mablanja magarudugan, sakéwala cai sing nyén ajak makejang né nawang, bé ané adep kapining ia I Madé Wali pang cai nawang nah dingehang munyin gelahé jani, to tuah bé jelema to ané amah cai. Raramané bisa ngiwa. Tegarang jebek-bekan kuping cainé melahang pesan, to madingehang pamunyin cainé ortané jani dingehang. Buat reraman ia I Madé Wali ané madan Balian Batur, nyén nak sing nawang, to inan liak ia. Ané mablanja tolah-tolih. Wau kadi asapunika baosang sané rauh cepag pondal punika, sakatahin sané matumbasan, makasami matulihan nolih anaké brenges punika. Ané sedek kena ngajengang. Sané tiosan malih ritatkala sang sané matumbasan irika ring genah dané Madé Wali madagang kantun dané nampa ajengan. Ngantungan ékor laut bangun. Ulian bes nyusup pesan pisunan anaké pondal cepag punika jeg pramangkinan ané nu sedek madaar, bangun ngéncolang saka ngentungang tékoré sané kantun madaging ajengan. Wék, wék, utah, utah. Duaning kabaos ulam sané kaajeng antukipun wantah ulam jadma jeg prajanianipun wék-wék irika ring arepan dagangnyané, samalika utah-utah dané irika. Mami asuhé. Sawusan dané utah-utah jeg kateka ngawagipun mamunyi, misuh dané I Madé Wali. Bé jelema bakat dagang. Béh, né té Nyai Madé Wali, Goban nyainé dogén jegég, sakéwala nyai ngadep bé jelema, kadi rasa bé jelema to nyén jani bakat daar kai ulian iba to nyén ané madagang. Madé Wali kalintang jangan. Wau kadi asapunika wiakti pamatbat sang sané matumbasan. Né mangkin dané Madé Wali kaliwat-liwat wiakti jengah manahnyané. Tiaka grunyung kasur yaktin. Riantukan sang sané cepak pondal punika wiakti kantun irika mamisuh dané Madé Wali karayanin sang sané matumbasan, makasami ngrunyung ipun I Madé Wali saha ja kapisuh. Makejang anaké amat abang. Sakaluirin katah ané matumbasan irika ring dagangannyané Madé Wali, makasami punika nyuriakin saha matbat ipun. Ngawagin munyiné pesu. Samalika tan ja nyangka-nyangka baos, ja kateka ngawagin ipun mesuang. Nyai ngadang bé jelema. Béh, né té Nyai Madé Wali. Sing madayanan to anaké buka kai. Iba ngadep bé jelema sabilang iba madagang, iba ngadep bé jelema. Dong gedé pesan to keneh ibané madagang. Ajuari. Ulian kaliwat tuh tumatan nyainé pongah pesan nyai ngadep bé jelema. Nyén né adepin nyai? Apang liu aman upang. Kema mai to nyén reraman nyainé sabilang peteng ngelaran raja panastian, ngelaran pangleakan kasema-semané ngalih bangkén jelema, buin mani semengan apang ada adep nyai, kéto nyén geginan reraman nyainé, apang liu nyai maan bati. Madé Wali raris nimang. Durung ja maneg baos sang sané matbat utawi nguciwayang dané I Madé Wali, sakeban-ban dané ngarentekang bebaos. Pangocapé Wali mabaos, wiakti sumitan danéné dakating kalintang layu dudus, saha jengis sebet pakayunan dané. Maka yukti tan madolang. Uduh jero, jero sang sané sampun prasida matumbasan ring déwék titiangé, maka kasujatiané titiang nénten ja naenin wiakti ngadol jero. Ulam jadma kadi wuwus. Manut kadi baos jeroné sampun pastika piragi titiang, jeroné nganikayang titiang ngadol ulam jadma. Kasayuaktiané titiang nénten pisan naenin ngadep bé jelema jero. Yéning jero nénten ngageng. Sakéwantené mangkin becikang jeroné miragi baos titiangé, yén di pét pradéné jeroné tan pisan ngugu buat pamunyin tiangé jero. Kani Kémaon yén nénten titiang makayuktinnyané ngadol ulam jadma kadi baos jeroné, mangda titiang keni iwang. Laran gumi titiang nrima. Samaliha mangda Ida Batara makasami sané nyisipang sikian titiangé sakaluirin malan jagaté, mangda titiang makasami nampedang jero. Suat montor cening alis. Jani ada kényén pangidih biangé tumarep kapining Déwa, selekan lim ceningé suud nutup I Déwa Sedih. Ngalin pesan usapin yéh paningalan ceningé ané mecap ada di pipiné déwéné, pang sing kanti tepukina ban pisan. Jalan anak mahurip. Yén ki ané ngawinang kebuka kekéto cening, suwireh cening papinceran anak idup jagat maya. Alo, ayo, pacang panggih. Amung ja déwék iané, amongkén ja belog iané, ané madan jelék tekaning mupah, ané kabaos rua bineda, sinah bakal katepukin. Karman biang miwah guru. Ia jani pangitih biangé mara kapinang Déwa, suud mumpung Déwa ngeling, né tuah mula jatuh karman biangé, tuah mula pakartin biangé kalawan gurun Déwa. Nanging cening ané kena. Sawiréhné ané madan pajalan buah pala karman biangé kalawan gurun Déwané, kéwala I Déwa panyenengné nyinahang. Ujar para nering bumi. Sakaluirin anaké maosang gurun Déwané kalawan maosang biang I Déwané ada dini. Suud sungsung maosang kén buat kajelékan solah biang Déwané katekaning gurun Déwané. Nah, yadiastun buka kéto, suud munta I Déwané. Biang guru mati tengah. Ané jani biang, kén kalawan gurun Déwané bakal.